unglalela. Angikulaleli ngoba vele ile nto nje uthatha inqumo wedwa. Angikhulumanga nawe la sithaba utshela uhlangile usukwazi ubamba ingcinga emnyango. Ukuthi wena uyathanda Usuthatha lapha futhi ubamba ingcinga emnyango. Ulisangana wena. Ujwayela kabi wena. Usuqaleni ukubona la mina ngizwela kabona wenzani. High school mina ngizobambana nawe. Ubani beyuza imali. Ngoba wena uyahamba uhambe uzawuba wena. Uzawuba wena. Ufika ngobani evasi amagama akhona ukukhaphaza lo. Manje pho yinto ifuna mina ufuna ngiyenza. Angithi wena uyahamba wena uphume ungangitshelanga ukuthi na uyahamba sengayikho sebenza ukuthi ayihambi kanjalo. Ufundiswa yini wena uyona le mali indoda nawe unalungelo ukuthi usaphuma. Ayihamba ulungisa lento yakho yokuchama ngoba yiyona le. Wena into ngefika kwena njengoba ngifika namanzi wathi uqhubekile uhlangana naphi wena ngihambile ngayo evasithi abangcono kunawe bathatha bangabisa indawo wena ungisebenza njalo ngifundela icansi shaya ngithi wena uyisigore iwona okuxabekisile ukuthi wena uyisigore iwona engakushiya ikhona engakushiya ngabona abanye iwona engakushiya ikhona engakushiya ngoba bona uyathanda ungishaya kade wangishaya kade wangishaya akusukelanga amandla kade wangishaya ukhulisile impela ongathatha ingane mali yakho ngobona ukuthi ngizothatha njani mali sisebenzisile ongayithatha ingane umndeni wakho angithi wena wangithatha ngimncane wangithatha wangikhulisa ungifundisa manje usukhalela imali yakho manje wenze njani imali uyangijwayela wena uyangijwayela shaya uyisikora uyashaya angithi uyisikora shaya ingakho nje awungamthola umuntu wena amandla ngisho ngangamthola amandla uyakaphaza ngafaka ngemali yami sonke lesikhathi uthatha umuntu wenza umuntu namhlanje umuntu ngabefundile ngamandla imaphi yinto sokuthi ngiyenze kwena ngenza wonke nje ngayo yonke into lethanda ubusuku nemini ngayidela ufunani kuna leli khaphaza ubunalo leli khaphaza ubunalo leli khaphaza ubunalo leli khaphaza lokuthatha imali yami uhambe kwenza izidingo zakho ngikhaphana ukujama utshwala ngiyongitshela ukukhaphaza amandla imali yami bebuthatha ngakubeka simini ungazongikhaphana fanele ngize la ukumdelanjani kodwa uhambe wabiza amakhamera ngicela nehlisa umoya ayisuka ngangijwayela ngicela nehlisa umoya nawe uyangijwayela baba hawu baba umdalanje usisuveze ukuthi uveze ukuthi from Brio ubumalume wena esikoleni wamsusa uloko umgibelisa esikoleni wamshela wachazeka nawe futhi uyakuveza ukuthi ayikho into ongamenzelanga yona from high school waze wawumfundisa so kushintshe iphi mhlambe kushintshe emva kwesikhathi esingakanani lokho kushintshe bangaphazami mhlawumbe sekune period unyaka lona yenza lento ayenza talking about umjolo show khumbula ukuthi we have partnered with EasyBet lokho ke ukutshela ukuthi you can sign up you can get 50 rand sign up bonus ngokusebenzisa icode ewumjolo icode yakho it's UMJOLO that is umjolo ngaloko uyakwazi uthola 15% weekly cashback uthole 50 rand sign up bonus uphinde futhi uthole 150 first deposit match ngokusebenzisa nje icode lengikutshela yona umjolo UMJOLO that is UMJOLO ngakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare ichannel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show nayi membership join phela khona uzokwazi ukuthi uthole inhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakwazi ukuthi bazithole ngaphinda futhi upress nangu thanks la eceleni ukwazi ukulekelela ichannel yethu ukuthi ikhule iqhubeke njalo iye phambili njengamanje ake sihambe siyobheka ukuthi ngempela indaba zabo zihamba kanjani nanokuthi ikuphi lapho kumele silungise khona but before sihambe asikhuleke uNkulunkulu kaMatifana sihawukele mengabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe kube mhlophe nje yonke into sihambe siyobabona